Parinita hu sarubagi maisakna masadu yamna soktaraklammi mamit tandan pairakduna nungsa sor thabet holaduna siramdagi matawgum hairaklammi. Ay yamna ware haksang pumba sontarakle tagopa. Gopal su yamna sontana mamit pangba ngamboy ngamdaboy kumlaklammi. Aygi Parinita aykhoy anigi laibakse onthokna thikredako. Nahakna lonthoktabi nupi ama oiringaida kayada pukning maka lamduna hingminaramba ningthau amadi leimarembi oiningluba punsi pikhamnaduna tokpa tarabra. Parinita kari tawgadabano wakhal lausing mangkhre Gopalda tapna khumlakhe. Summi nahakna haiba aigi haukiba punsida lonthoktabi oina hinglambada ayhak hausik pamlakle. Asumna hairamlaga makhoi animag leimaida wakhal lausing mangduna tuthakhiramme. Haujik miyam punna taminarasi Kanpurgi nungsiraba Phunga Wari LONTHOKTABI LEISHABI. Thaina mamangaida Uttar Pradesh Kanpur kauba khungang amada ahal oiraba pakra ama naitom poksabi masa ningol Parinita kaubi amaga ingna sikna khungang aduda leiramme. Ahal oiraba pakra adu kesab kauramme. Mahakna mapanggal kalingaidadi khuldugi sanjau paiba imung zamindar kita satlaga silangduna madudagi phanglakpa taret senja aduna imunggi awat apa mariali. Tawbadabu ahal oisilakpana maram oiraga subo nomba ngamlaktaba amadi mapanggal wasilaklabada zamindarnasu thabaktagi pothananaba hairaklamme. Mahakna thabaktagi potharaba matung numit kharanidi zamindarna nungsiraduna pauseng khara piraklammi. Adubu maduna aroiba naibani makhoigi imungdu nongmagi awatpana helaklamme. Maramasina laikagi asauba poyon sangi mapu nandodagi sengsak sotlaga saba hauraklammi. Mahaki masanupi Parinita khungang aduda masak matau pajabada miyamna khangnabi leishabini. Tawbadabu mama laikidraba matung yamna kanna nakhiba thaudok amada marol thoktabi oiki. Adubu tabagi pangaldi manglamde. Parinita lairaba imungda pokjarabasu mathauna leibini. Nupi masa oirabasu nupa amana tauba ngamba thabag nupisu ngampham thoi mi amaga khenapham thokte haiba wakhalonda hingjabi nupini. Masada keba mauba sangde yumgi thabak inkhang pumnamaksu mitna kupada loisinba ngammi. Nongmagi numit amani mapabung ahaldu masangamdaduna phamungda yataduna leiringaida mapaldagi nupa amana kauraklammi. O yumsibu mi leibro. Khonjeldu tabada Parinita mapalda thoraklammi. Laikagi poyonba nando oirammi. Nandona hairaklammi. Ibema Parinita kurabu leibidabra. Parinita makhutna ingit taurammi. Pabung tumli imungda lengsinbirao masangamdadana imungda tumli haina ingit taurammi. Nando saurapna imungda sangsilaklammi aduga hairammi. Kura kesab adomna aigi pothamdagi sotkiba sengsak ki seldo phanayam silakle. Ainasu awaba maselni laikaini haidana phanayinglabani. Thabum ani ahum sura phawba singdokpagi wa amata khanbidrabaro. Kesabna naheduna khomme. Ibungo summe. Ibungona takpiba summe. Nang kurase haksang yamna ngamdre. Nong nini sida ngaibiyo. Khara hekkan khalakpaga thabak suduna singdoknaba tawjage. Saubino ko. Nando sauna khumlammi. Kurana haibiriba sibo karino. Nakhoigumba mayam leirabadi aigi pochangsidi mutlo haibaga chap manadro. Kurana loromdaidana hayeng hangsit mahaiba singlamda yoragana sonta sanaba nate thabum ahum sura phawba adumna asum torabadi aidi karamna phathagani khangde numit ninigi matam thage masida Kurana singdrabadi ining thauda wakat kadoribani. Kesapna khomme. Ibungo
ꯃꯗꯨꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯅꯣ ꯅꯁꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯤꯡꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯀꯦꯁꯞꯀ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯂꯞ ꯂꯥꯎꯅꯔꯕꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯟꯗꯣꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯟꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯇꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯍꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯦꯁꯞꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯁꯦ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯋꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯎꯔꯒ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯦꯁꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤꯅꯦ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯖꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯎꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ
sak pijanaba hotnarukhige nongma unasi haiduna ingit tawramlaga adumak chatkre mahak chatkraba matung Gopal na matomta solhaurammi kayada singlemlibano mahaki mataw si ubada aigi thamoise nungsibana pungthan hek thalle adubu onthokpani he nongdamba marol sitang thoksarabadi kayada pharamgadabano adubu marol thokpa thoktaba aingondadi khenaba leite parinitadi aigi thamoigi makholni mahakna wangang bangamdabasu mahaki thamoigi wadi aina loinamak khangi masigi matung numit nini humni leiraga nando kesapki imungda laklammi sel thaurammi adubu selfamdu piba ngamdabadagi nando na yamna saungna leibak ningthaugi manakta chatkirammi aduga wakatlammi madudi kesapna sengsak tap taba makhai sotuna chatkhraga sel singbidre hairammi mahaki wafam taraga ningthongna hairammi nando amukta tathako ningthau aina khangba pame nahakna sel thoriba imung dubu karam tauba imung no oida padaba tauganbra sel leidabagira nando na khomme iningthau khura kesap hariba ahalsidi hanadi oida padaba tauganba miyoi dinatte adubu handakti numitang tha thaduna pibadi sungpi pibidre ningthongna khangningna hangi mahaki imungduda kana kana dilai iningthau parinita kaubi marol thoktabi leisabi masa amaga mahakadang leijaba imungni ningthongna hairammi adu orabadi matam kharaga ngairodana maraina pijarakani haujik natai sadabagi oirambasu yai iningthau nanaina ngaiba yaba ngairabani pirakani thajade maramasina iningthauda wakat jaribani ningthaudu wakal ngaihak khalaba matungda hairaklamme nando phare phare ahalduna sotkiba selsingdo aina pirage aduga wa amana aibu khura ke sabki yum phawdangdi chasido nando na khommi iningthauna lengbi dabasu nanai aina makhoida nungaiba pause tamjarage ai makhoida amuk hanna sel thaujararo ihe nando madugi natene hai aigi prajana wabado aisu saruk yafam thokpani ai makhoibu unaba pame asumna ningthau amasung nando khura kesapki mayumda laklamme amukta ujadriba leibak ningthau ujabada kesap soli soli thoraklaga mamittagi mapi tana kapladuna hairaklamme iningthau nanai tolabana ikokno na khurumjari asuk koibasi iningthaubu amukta ujage phangjadriba nanai aihakni aihak pokpagi mahi yale aigi lairaba khangpok sangse ngasidi puinagi masak oijaredo mahaki matau aduda ningthongna kesapu mareng balda pairaga singkhat pirammi mathada konsinbi aduga nungsina hairaklammi khura kesap aina leba ke thoram punaba hotnaringai koina chatlaga khura hoigumba kayagi mapause hangba ngamjate do ngasidi laibak phabana nandona wakat ama thangalakpadagi khurabu unabagi mikupse phangjabani khura waba tokpiro khura ge selpham singdo ningthau aina singdok sarabani kesap tu mabukning nungsina hikna kaplingai ningthongna hanglaklamme khura kesap wafam amana adomgi isanupi parinitadi ude kadaida chatkrabage ningthaugi paukhum oina kesapna masanupina umangda singchanba chatlaga kaithelda yonduna mapa masagi hingnanabagi pambai oijari hairamme tanja asida parinita kaitheldagi halakpaga mapa sanaraduna ningthauga michanei mapabungna parinitada leibaki ningthongni kok nolu takpiramme parinitana ningthauda khurummi mahaki samjaba matau sangkhonba urubada ningthaudu parinitabu yenglaga nungsina hairamme ibema parinita nahakse asuki matik suba nomba kanba nupini haibasi ningthau aina khangi nahakumba mathauna leibi nupi masasing ningthau aina konungda thamba pame yarabadi nahak ningthau aigi konungda leiduna
ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯖꯔꯣꯏ, ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯃꯜꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯗ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯁꯦꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯩꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯃꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯇꯥꯡꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯀꯠꯄꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯕꯨꯙꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯍꯩ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ! ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯖꯕꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ! ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯨꯔꯤꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯆꯅꯥꯈꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯟꯕ ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯔꯥ ꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯦꯁꯞꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯦꯁꯞ, ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ?" ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯞꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯗꯪ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯕꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯕꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯦ, ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯕꯨ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯂꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇꯁꯨ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯁꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯅꯂꯥꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥꯅꯤꯅ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯦꯁꯞ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯦꯁꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ, ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯣ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯅꯗꯨꯅ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯕꯨ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ, ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯂꯥꯕꯥꯕꯨꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯆꯠꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯦꯁꯞ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯣꯄꯥꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯦꯁꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯕ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ 10 ꯆꯠꯂꯒ
ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯄꯨꯔ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯎꯅꯧ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯦꯁꯞꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯪ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯄꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯂꯅꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯄꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ"꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯅꯔꯗꯨꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯄꯨꯔ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯏꯄꯥ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯆꯔꯝꯁꯦ ꯀꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯁꯤꯟꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯃꯟꯗꯂꯨ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯌꯨ"꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯃꯟꯗꯂꯨ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯃꯟꯗꯂꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯟꯗꯂꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯕꯤ, ꯆꯦꯠ ꯆꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯤꯛꯅꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤꯗꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯤꯔꯃꯜꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ"꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯦ ꯅꯆꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯄꯥꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯅꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯣ"꯫ ꯄꯔꯤꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ
yamna thuna senkhre matomta ngaihorabada huranba lusingba aduna makhut lonaraduna hairaklamme he sakti selhabi laidembi aina lankiba pumnamak ngakpihudo mit tangduna asumna hingadabagi sarok aibu hatokpiro parinitana khumme madu khak yaro nakhoina aigumbi kana laijadabi kayagi punsi mangan biramgani ai khangi maramasina nahak phajaba sagol ama olaga aina nathakta tonglaga aigi khongsat makha satkigani wafamsi hek haiba loibagadi huranba lusingbadu phajaraba sagol ama onthokre parinitana sagol du tonglaga khungang ama khak phawraga laklammi mahak waraduna yum amada changjafam lauramme yum madu puksial chauraba hanuba amaga hanubi amaga na lairamme yumbu ahalduda mahakna hanglamme pabung nasase arapa lamdam amadagi lam koiba laksabane adubo aina ngaklibadi khulsingse yum phajabadi yamna lairabasu midi amata ude karigino masimatang takpiyu ahaldu yamna kina khumlaklamme isaibema aikhoigi lamdamse laiheidaba lamdam amani sinphu kauba hingsaba amana ayuk nungthil mi sa amata uba yade hektamak pharaga sathoi maramasina mi khudingmak yumdagi mapal thoknadrabani yarabadi nahaki sagoldu phauba imungda thamba yabani adubu pabungi yumsidi pikman khibana sagol thamfamdi leitredo parinitana khummi pabung madugidamak oirabadi aigi sagolsina ngasi ahingsida sinphu kauba hingsabado soidanamak hatkadoribani mahaki wa aduda hanubadugi nupi hanubiduna noklaga hairamme hahayo sagolna hingsaba karamna hatkadoriba laibak ningthongna phauba hatpa ngamdraba hingsabani nahaki sagoldo hayeng lairamba lai khorammo mathangi ayukni sauraba hingsabadu sagolna mathakta tonglaga siduna lairamba thengnaramme hingsaba sibagi pauna ningthogi nakong yaukrabada ningthongna peladuna laibak tangkhai ama mana oina pithokani lauthokpaga loinana ningthogi senapati bu parinita laurunabagidamag sagol gari tharaklamme senapatina parinita bu ahanba ubamaktada apam nungsi phaurammi maramasina makhoi anina konung yodringaida lambida hairamme ibema parinita aina kari haina haijagadabano khangdre nahaki nagulna malem sinkre ai konungi senapatini aina nangbu ahanba urubada nungsibana thamoise puba ngamdre nahakna aihaka luhungduna senapati aigi taloi oiduna nungaina leirasi haibabu ibemagi wa amatang parinita senapati gi wa tabada sauningba phauramme aduna hairaklamme kari haiba natu nasa lairaba ahal nangnasu ikaiba maset amata poktrabanine nahak hausikmak hanuba khwangkonba olo matau asumna senapati hanuba onkre senapati na lankhre haina phana haijarabasu parinita na tabi khidre konung yobaga ningthongna parinita bu taramna oklamme senapati bu ahanba ubada ningthongna hairamme lakminariba ahalsina hana ukhragum tawi masibu parinita nahaki apokpara ningthogi wafam taraga senapatina ningthogi mafamda mahakna wahai karal thanglubagi mahaini parinita si asamba nupi natte mangondagi thorakpa wahai khudingmak asumbani hairamme ningthongna parinita bu konungda ahing ama pothana ba takpirabada hairiba ahing duda ningthogi mabuk phatraba bor mantrina parinita gi lefamda lona changchilaklammi aduga hairamme ibema parinita wafam amma nangonda tamningduna laklibani ningthongna nahakbu mitrang haibi hingsabini haiduna nahakbu hayeng hananaba thaurang tauribani yarabadi hausikmak nahakina sindagi ningthaubu siro hayu mahak sikrabadi nahakna maharani aihakna ningthau aiduna nungaina palasi parinita yamna ngakna hairaklammi
Bor Mantri ki wa asibu karinone. Ining thawdi aibu masanupi amagumna luna sana tawi. Adubu phare. Nahaki wa asina asumba oirabadi ning thawdu sirasanu. Karigumba nahakna haijinba oiragana nahak nungi murti onba tabani. Wahaidu loiram loiphatringai Bor Mantri nungi murti onthokre. Bor Mantri na nungi murti olam daida hairamba wa ama parinita na pamlamme. Madudi mahak maharani oininglamme. Mathangi ayukta parinita ningthawda mahaki apamba phongduklamme. Matamasida ningthawna hairamme. Ibi magi wadusu ay pame. Tawbatabu ningthaw aydi ahal oiredo. Isagumbi nahaka luhongbadusu pamde. Aduga wa amana aigi isanupa hairasu nangondagidi yamna angangngido. Nagpagumbani. Nahakna maharani oidaba yade hairagana. Mathangi ayukta ihan hana sanathong mayada lakpa pakhangda nangbu luhongbirage. Aduga aina piriba lebak tangkai aduda ningthong maharani oiduna anauba lebak ama semlasi. Ningthawgi wafamdu parinitasu yaramme. Mathangi ayukni laibak phaba haigadra mamangaida parinitabu nungsijakhiba mareikagi pakhang Gopalna parinitagi wakhalda ngauduna khongul lirakpa matamda mapa sab sanaruduna khungangi sanathong mamangda Gopal laklamme. Gopal bu uzavada parinita ikai iki thadoktuna ta Gopal haiduna chejet konsilamme. Gopal su ngakpana kham thengle. Madudi lonthoktabi parinitana mahakpu nungsina kaurakpa ta Gopal haiba wahi asi tarubada. Mamitagi mapi takhiba khanghogde. Ningthawna haikhiba wafam pangthuknabagidamak Gopal amasung parinita luhongbiramme. Luhongbagi ahingdu ningthawna makhoi anibu ningthawga maharaniga sakhang maikhangnaba oina makhoi marigi ahawba saklen ama silamme. Saklendu yamna ningthina mathel suna silamme. Gopal amasung parinita ahawba mathel singdu saba yaba saramme. Mitkup khara leiraga ningthaw amasung maharani lona thokhiramme. Ngaihak leiraga makhoi animak makok ngauduna leimaida tutharaklamme. Parinita haujikta khanglaklamme. Sinbalda khohi teibagum misum leiwa hairaba ningthawna nungsina mahakpu loinaduna Gopal amasung mahaki saklukta hu happy haibasi khanglaklamme. Siramdagi mitkupta Gopal na yamna wana hairaklamme. Aigi nuksibi pari nahakna lonthoktabi oiringaita nahakse kayada wakhal lausing lairambano. Haujikti pumnamak aremba oire. Asigumba awaba tagani khalamlabadi nahakse punsi chuppa lonthoktabi oirambana farabani. Gopal ki wafam taraga parinitasu wana khumlaklamme. Sumi ta Gopal nahak khaktana aigi thamoibu masak khangbibani. Aisu matam khara nahakpu miraiduna pap ki wakhal poklubana awaba se nanglibani. Aigi punsi se lonthoktabi oina aigi khungangda leijarambado kayada pamlaklaba. Masi haiduna makhoi animak mamit usinkiramme. Adubu makhoi anina mamit pangthorakpa matamdadi makhoigi khungangi pukri mapalda leptuna leiramle. Parinita hanagumna wangangbba thokhidre. Wakhal loksing walubana laigumlaba ahalgi kamandalugi ising thaklubadagi kanaba phangkhiba laiwa pumnamak mangkhre. Marol thoklingaida atopa wafam hairamlabadi asumna oiramdabasu yabani. Mamai thangda tanglaba maguldu masana manghankrabada hikna matomta phongdokpa ngamdana kapsaramme. Mahaki matauda Gopalna hairamme. Nate aikhoi anisibo mangka mangkhibra aibu ningsingba thoktre. Oh ningsinglakle aina ningthaw nahakna maharani kainasu oiramgum tawi. Oh masi taibang oiramlabadi kayada nungaine. Gopal ki wafamda parinita tuminna pakhum amata pikhide. Tawbatabu hairiba numit aduda Gopal amasung parinita masa yanaduna Gopal ki mayumda selaktuna nunga yaifana pankhirammi.